Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom tub npog ntxhais hluas txhua txhua leej txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus kuj tseem puav leej ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog li no ntev ntev kawg lawm kuv ho tsis tau los mus tham neej neeg rau peb sawv daws tau mloog lawm. Yog li no hnub no ho muaj ib tug phooj ywg ho sau ib zaj no tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm kuv ho muab tham zoo li cas los kuv coj caw nej sawv daws txhua leej txhua tus los mus nrog kuv koom mloog thaum pib kom mus txog thaum xaus, thiab seb kuv ho muab tham mus zoo li cas. Kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej ib txwm sib sib hlub. Wb twb sib tham tau tsib lub xyoo lawm. Kev hlub ntawm wb yeej xav hais tias wb yuav sib yuav los ua niam txiv lawm xwb. Tab sis ho kawm ntawv tag ces kuv niam thiab kuv txiv hais tias kom kuv kav tsij mus kawm txuas ntxiv, es seb ho puas tau ib txoj hauj lwm nrog luag tej. Thaum ntawd kuv tuaj mus kawm ntawv nyob rau sab Luam Phab Npas no, mas kuv nco kuv tus hluas nkauj tshaj plaws li. Txawm hais tias kuv ncaim tuaj mus kawm ntawv deb deb lawm los wb txoj me kev hlub, sib hlub sib tshua nyob rau hauv xov tooj yeej tseem sib hu tas zaj tas zog li. Lub sij hawm thaum kuv ncaim tuaj mus kawm deb, mas kuv kho siab tshaj plaws li. Tus neeg kuv hlub ib txwm nrog kuv ua ke, hnub no tuaj mus kawm ntawv deb deb lawm, tsis muaj koj mas kuv nco tshaj plaws li. Ntuj teb tag hmo los kuv tseem hu nrog koj tham. Nruab hnub kawm ntawv ib hnub, hmo ntuj kuv twb tsis qab siab hais tias yuav nrog luag tej saib ntawv, tsuas yog kuv hu nug koj moo thiab nrog koj tham tas zaj tas zog xwb. Kuv niam thiab kuv txiv cov nyiaj uas xa rau kuv kawm ntawv ces twb tsis txaus kuv yuav npam xov tooj hu rau koj. Koj puas paub lub sij hawm thaum ntawd kuv nco koj tshaj plaws li. Kuv niam xav zoj hais tias yog zoo li lub siab xav, ntshe kuv coj kiag koj tuaj nrog kuv kawm ntawv ua ke es thiaj li tsis nco nco koj, thiaj li tsis mob mob siab rau koj. Kuv paub lawm hais tias koj yog ib tug neeg zoo zoo nkauj. Kuv tuaj mus kawm ntawv deb deb lawm ntshe muaj los nrog coob coob nrog koj tham, muab mob kuv lub me siab, ntuj teb tag hmo kuv twb tsis saib ntawv, es tsuas yog hu nrog koj tham tas li xwb. Yog li ntawd kuv twb kawm ntawv nyob rau sab Luam Phab Npas no tau peb lub xyoos lawm. Kuv kawm tag plaub lub xyoos xwb ces twb yuav tag, xyoo ntawd kuj yuav yog xyoo kawg ntawm kuv lawm. Kuv tus hluas nkauj wb muab xav tag nrho, wb twb sib tham tau rau lub xyoo ntau lawm uas yuav txog xya lub xyoo lawm thiab. Qhov ntawd mas vim yog wb yeej sib tham ua nkauj ua nraug puag thaum wb tseem me me, muaj 11 12 xyoos los lawm. Xyoo ntawd kuj yuav yog xyoo kawg ntawm kuv lawm thiab. Yog li ntawd, ua li cas nyob nyob muaj ib hmos kuv hu rau kuv tus hluas nkauj es cia li tsis teb kuv lawm, xov tooj los cia li muab kaw tag lawm thiab. Yog li no kuv thiaj li hu nug kuv ib tug phooj ywg nyob rau hauv peb lub zos hais tias ua li cas hmo no kuv hu tsis tau kuv tus hluas nkauj lawm, es yog nws mus dab tsi lawm. Yog li no kuv tus phooj ywg kuj teb rau kuv hais tias tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nws tsis qhib xov tooj lawm xwb. Ces hmo ntawd kuv twb tsis leej nrog kuv tus hluas nkauj tham mas ua rau kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li, kuv twb pw tsis tsaug zog kiag li. Tag kis sawv ntxov kiag xwb ces kuv thiaj li rov qab hu kiag rau, ua li cas tsis qhib li thiab. Kuv thiaj li rov qab hu nug kiag kuv tus phooj ywg hais tias ua li cas kuv hu hu ib hmos no los tsis tau li, es tag kis no sawv ntxov los kuv twb hu tsis tau thiab. Es yog hais tias koj xyeej sij hawm no, thov koj mus pab saib seb nws ua dab tsi lawm. Kuv tus phooj ywg kuj teb rau kuv hais tias ua li ntawd los mas, tib pliag zog no es kuv noj tshais tag kuv mam li mus saib, muaj li cas kuv mam li hu rau koj. Wb kuj sib tham tag li ntawd, tib pliag zog li 8 moos xwb ua li cas tseem hnov kiag kuv lub xov tooj nrov. Kuv saib ua li cas yog kiag kuv tus phooj ywg uas nyob rau tom peb zos. Nws hu kiag tuaj kuv thiaj li tau txais, nws hais rau kuv hais tias npawg Nyiaj, pab koj tu siab os, zaum no koj tus hluas nkauj raug lawv muab zij mus yuav ua poj niam lawm. Thaum ntawd kuv lub siab poob nthav, kuv twb teb tsis tau ib los rau kuv tus phooj ywg li. Hnub ntawd ces kuv twb kawm tsis tau ntawv li, kuv cia li tawm kiag los mus txog nram peb lub hoob thiaus nram no. Kuv los mus txog ntua nram no ces kuv cia li los muab cov khaub ncaws tu tsuag tsuag kuv yuav npaj los mus tsev lawm xwb, vim mob siab dhau heev lawm. Kuv cia li caij kiag kuv lub tsheb kuv cia li los mus tsev lawm. Tib pliag zog 4 moos 5 moos xwb kuv twb los mus txog pem peb tsev lawm. Thaum kuv los mus txog pem tsev kuv thiaj li ncaj qha mus rau tom kuv tus hluas nkauj lawm. Ua li cas mus txog vaj tse nphob xuav, tsis pom kuv tus hluas nkauj li lawm. Thaum no thiaj li mob kuv lub siab tshaj plaws. Kuv niam xav zoj hais tias ntsia kiag rau tom tej kaum tsev saib puas pom kuv tus hluas nkauj. Ua li cas ntsia ntsia los yeej tsis pom li lawm. Thaum no kuv lub kua muag ntws si. Ces kuv mus ncig ncig kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev tag los tsis pom kuv tus hluas nkauj nyob qhov twg, ces kuv thiaj li ua ib siab los mus nram tsev lawm. Thaum kuv los mus txog nram tsev nram no, kuv yeej tsis xav nyob li lawm. Zoo li peb lub zos no yeej tsis xis kuv nyob kiag li, vim kuv thiab kuv tus hluas nkauj wb yeej ib txwm sib sib hlub nyob koom zej koom zos. Kuv tus hluas nkauj lawv nyob rau pem hauv zos, ho peb nyob rau nram qab zog xwb. Zaum no kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv lawm tiag tiag, mas hnov mob kuv lub siab tsheej niaj teg xwb. Ces kuv los mus nyob nyob nram tsev nram no tib pliag 5 moos, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws kuj los nram teb los. Los txog ntua xwb kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws hu zom zaws hais tias, Tub Nyiaj, koj twb los lawm los? Lawv sawv daws kuj hu kuv li ntawd, tab sis kuv yeej tsis teb lawv li. Lawv tig tuaj mus saib ua li cas tsuas pom kuv quaj li quaj xwb. Yog li no kuv niam lawv yeej paub hais tias kuv tus hluas nkauj yuav txiv lawm. Kuv niam thiaj li los plhws kiag kuv taub hau hais tias, Me ntxawg, tsis txhob quaj mog, hluas nkauj tseem tshuav coob coob es tsis txhob tu siab. Txawm hais tias koj tus hluas nkauj yuav txiv lawm los tseem tshuav coob coob es tsis txhob quaj quaj, tsam ib pliag niam tus me ntxawg kawm tsis tau ntawv nawb mog. Kuv niam los hais li ntawd rau kuv. Thaum kuv niam los hais li ntawd rau kuv ces kuv lub suab quaj tawm plaws, quaj cuag li tsis txaj muag xwb, kev mob siab zaum no mob tshaj plaws. Kuv xav hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no, txoj kev mob siab tshaj plaws vim yog txoj kev hlub xwb. Vim yog txoj kev nkauj kev nraug sib dag hais tias yuav sib yuav, tab sis txog thaum kawg ho tsis sib tau, lub kua muag nrog lub kua muag poob. Vim yog txoj niag kev hlub ruam ruam no xwb thiaj li ua rau yus txoj kev hlub npog yus qhov muag, lub kua muag thiaj li poob. Thaum ntawd kuv los mus nyob rau tom tsev tom no ces kuv yeej tsis xav mus kawm ntawv kiag li lawm. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws kuj hais rau kuv hais tias, Me tub Nyiaj, ua li cas koj tsis mus kawm ntawv lawm na? Kuv hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, Cia ib ntus tso kuv mam li mus. Kuv txiv kuj los cem cem rau kuv hais tias, Koj ruam los koj ntse na, koj puas yog txiv neej? Koj puas paub hais tias koj tus hluas nkauj es twb yuav txiv lawm na, es koj tseem tsis mus kawm ntawv li los? Kuv txiv los kuj cem cem li ntawd rau kuv thiab. Ces kuv thiaj li teb kuv txiv hais tias, Txiv, kuv mus kawg os, tab sis kuv tseem nyuaj nyuaj siab, cia ib ntus tso. Yog li ntawd, plaub hnub tom qab xwb lawv kuj tuaj mus noj tshoob lawm. Thaum lawv tuaj mus noj tshoob mas mob kuv lub siab tsheej niaj teg. Kuv zaum ntawm kev, kuv nyob ntawm kev ntsia kuv tus hluas nkauj lawv sawv daws tuaj mus zom zaws, kuv lub kua muag poob ntws si. Ntuj yuav tus neeg kuv hlub, es zaum no koj cia li mus ciaj ua luag nyab lawm tiag tiag li los? Ua li cas rooj tshoob zaum no ho tsis yog koj thiab kuv, es ho yog koj nrog luag? Koj cia li mus ciaj luag nyab, cia li mus yog luag tej, koj cia li mus ciaj luag nyab yog luag poj niam lawm tiag. Kuv lub kua muag nrog tawv to nyob ntawm kev ntsia rau nej. Peb lub qhov rooj nyob ntsia ntsoov txoj ncauj ke tuaj mus pem uas kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev xwb. Thaum no kuv lub siab mob heev li, kuv thiaj cheem tsis tau kuv tus kheej. Kuv thiaj xav hais tias cia kuv tuag kiag zaum no es koj thiaj li paub hais tias kuv nco koj, kuv hlub koj npaum li cas, es ua li cas koj lub siab phem ua luaj, koj cia li khiav mus yuav txiv es tseg kuv nyob. Thaum no kuv ntsia ntsia lawv tuaj mus, kuv tus hluas nkauj tuaj txog ntua ntawd, kuv tus hluas nkauj kuj ntsia ntsia peb lub tsev. Thaum no kuv tus hluas nkauj tig tuaj mus pom kuv, kuv ntsia kuv tus hluas nkauj lub kua muag poob dawb vog taug kev tuaj lawm xwb. Thaum kuv pom kuv tus hluas nkauj lub kua muag poob dawb vog tuaj mus mas kuv cia li cheem tsis tau kuv tus kheej. Kuv cia li khiav kiag mus rau hauv tsev lawm. Thaum kuv mus txog rau hauv tsev, kuv cia li mus quaj tib tug nyuag vwm ntsuav nyob rau hauv tsev. Quaj zoo li uas thaum yus tseem me me es niam thiab txiv muab yus ntaus es yus cia li mus quaj nrov nrov rau hauv tsev lawm. Kuv niam thiab kuv txiv lawv sawv daws los kuj mus koom kuv tus hluas nkauj lawv rooj tshoob nyob rau pem hauv zos lawm, ces tsuas tshuav kuv ib leeg nyob rau hauv tsev lawm xwb. Thaum ntawd lawv mob mob lub siab kawg nkaus li, hais tsis tau ib los li cas li os, cas yuav chim ua luaj li. Yus tus hluas nkauj es yus hlub hlub es cia li raug luag tej zij, luag tej muab cab mus ua luag tej poj niam lawm mas chim chim yus lub siab tas zaj tas zog li. Hais tsis tau ib los, nroo tsis tau ib los tawv. Wb sib hlub kawg li nawb, vim yog txoj kev kawm es kuv thiaj li yuav tsis tau. Tus neeg kuv hlub, hnub no koj mus ua neej zoo li cas lawm? Kuv chim tshaj plaws li, es chim chim lub me siab tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus qhia tau rau koj. Es hnub no thiaj li muab lub suab seev tuaj mus rau koj hais tias kuv nco koj heev li os tus neeg kuv hlub. Koj mus yuav txiv lawm ces tsuas thov kom koj mus ua lub neej zoo zoo xwb os. Es ob peb hnub es coj koj tus txiv nej sawv daws tuaj mus saib koj niam thiab koj txiv thiab tuaj mus saib peb sawv daws nyob rau tom qub zog no thiab os. Tam sim no ces kuv tseem rov qab tuaj mus kawm ntawv nyob rau pem tom Luam Phab Npas puag tom peb lub tsev kawm no lawm. Tab sis yog muaj sij hawm ces ho tuaj saib koj niam thiab koj txiv lawv puag tom qub zog thiab. Zaj no kuj yog ib zaj mob mob siab thiab chim chim lub siab kawg nkaus li. Yog li no kuv tus seev cev tham tsuas los muab tham thiab muab xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom tub npoj ntxhais hluas txhua txhua leej txhua tus kuj tseem puav leej ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog li no kuv muab tham zoo li cas los thaum nej mloog tag lawm thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es yog li no peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo rau nej sawv daws. Nco thiab khuv xim koj kawg li os. Kawm ntawv txog tog koj mus yuav txiv, cas koj siab phem siab dub ua luaj.